committee election beton. Long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Adani Ambani aphan longle pek thekthe! Adani Ambani aphan longle pek thekthe! Adani Ambani aphan longle pek thekthe! Solar project terek non! Solar project terek non! Side, labangso a-step, akam deng nangkoklo atheke aron ateng pen ke town committee aron lapen municipal aron ateng pen ke ningkan kethom aphrang ateng ke de hala non law along ketok ateng ke ningkan kethom anat, isi a-committee, town committee ba municipal keseng along kedo along. Non la aphi ningkan pho pebatlo pusi pusita netum aron theklonglelang labang ke. Sita jongsi ningkan pholo pusita non ningkan pho ta par-etlo. Ningkan kep ta kali thupo lo, ne pil ne election pedodedetlo. La apotsi netum la election pedovek nangji pu. Athema election kapedode pulo tangte hedi itum democratic adet ke he. Democratic adet ke election kapedode pulo tangte lake public atum a-mandate ajakong en-epin pensi la komatne atum, komatne pu nangkoklo latum ke. Aron pen kalidetlo ke, komatne atumsi solai bomlo, la chari bomlo la municipal board lapen Diphu municipal board ta lapen town committee hei hei ta. Lasi lason vi nangne pulo netum ke. Aron ateng pen election pedo serak nangji, hai abang aling haipo lake. Di ke hai abang netum pudunde. Hai abang aling haipo. Lapen election ke council si conduct nangji pusi haladak ketok do. Council si conduct vek nangji lapen electoral roll ta la council atumsi selam nangji pu hadak ketok do. Lapusi electoral roll ta selamdet pen publish nangji pu hadak ketok do. Non anta publish ta publish belang. Lasi netum a-demand ke election pedo serak nangji lapen la aphrang electoral roll selam ra publish serak nangji pu helo netum kipu ke. La aphan. Sir, tangte labangso town committee election padodedet ke itum la APHLC aphan kaphere ajoine pusi. Nelitum karjulong lapu helo. APHLC aphan kaphere pusi pu. Ne netum chepindak angtungte desi netum dojoi le labang ke. Seta netum chini ateng APHLC aphan kaphere si la BJP atum election pedo haihedet pu. Town committee lapen municipal board ta. Sir, BJP atum mass joining aling tin ta APHLC along pen bang suri isi, bang suri hini, bang suri hini kethom jongsi long tin adim join dunlap pulote APHLC along ipui ta ave. Avedet no, pini ta dak avedet nangji la, lapu late. Lathu ke la netum karjulong ke BJP amonit atum aphansi papejoin lethot, papejoin lethot lethot titi pupo. Inut bang arnisi ta nangchethan batai kethom lo ne kejoin dun pu. Lapuson jo. Lapen hala ajahak ke APHLC atum le inut banghini dun he. Poisa kacho-en dun labang ke. Mo election nangle te vote ke netum aphansi pi-etji. Athema jok ta aram netum kipu, netum kipu haidet ke lahelo. Hala APHLC pen kejoin dun atum anchot ta kali. Hala BJP along kedodun atum ta hedi. Halatum ta chini. BJP along kedun pulote lake Bongo Sena, BR Sena atum alongsi kedunlo. Halatum aphansi kapehai akam lo lake pu chini. Lapusi mo election ahut ke halatum ke vote thu ke APHLC aphansi pilapji. Hala BJP along non kedokur atum anta. Okay, non Food Exercise Block 1, Block 2 alam. La kisuman atum angno karjulong ateng ke la Kheroni PGR VGR along ningke eviction thekthe le, hala Block 1, Block 2 along kosonsi kekhang dun po alam ke puthak nangji. Oh, lata ahok alam latum ke. Je alanglitum pulo aphrang ke police force avedet masi eviction un-edet pu mati di. Hala Block 1, Block 2 anchot ta kali, Kheroni lapen Uttar Borbil chot ta kalilo, la railway line along kengkeng hedi. Ladak anta bang Bongo Sena, Bihar Sena atum cherai thiplo. Alanglitum police force ave pupo, anke hala Muslim aphan ka-eviction abang ako police ta dothukok titi lapu jo. Lasi la police force ave pu ke lake kaningje thap lake. Alanglitum Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan eviction haihe lahenlo ajam ke. Alanglitum pherepik la vote bank pulo lapen la Bongo Sena, Bihar Sena atum ther therthip, therthippo amat alanglitum kaphere amat eviction haidetlo pu yo. Sir, tangte, itum la APHLC, Lumbajong LAC president aphan arpu pen pasok tu, ko-an ahok lapen kopi apot? O la nelitum tok-etlo, la ahoklo, pisunlo. Pisun nelitum kapisun ingtungtepiklo. Seta APHLC pensi kapisun chot kali, APHLC pensi nelitum expel nangkoklo alangliphan. Alangli hala amen pu nangkoklo. Tuliram Ronghang kehai pen ta chingvaidam pusi pu. Amethang ta nangchethan he. Amethang ta nangchethanlo. Kadokave angno ta chethanlo, neli angno ta nangchethanlo. Chingvaidam lapen ke APHLC a president lar nangji pu ta campaign selamlo. Labang neli pu-an important, NOA neliphan nanglar tame labang neli thangta pupe. Seta kaprek a party ta kaselamji pu. Lason ta klem pusi pu. Lapen chuning hala August 20 arni. Chuning procession kedo ta alangli monit atum aphan telephone pen pu varet nangdunri pu lapu yo. Lason videt. Amatsi nang sabotage dundet. Laheihui akam klembom amatsi anke non ke itum karjulong hala Tuliram abang ipu. Non amat ke nang APHLC along le dodunbom ra hadak le pini ne klembom non, pini ne mane chinilo de, pini ne ko pini ne ke thangta kalilo, kaphere meme abang ke. Lapu yo klembom non, anke mo aphi ke election nangphan nangpehaipo pusi kipu pu. An lapu pulote nelitum abang phere memelo. Lam amatsi bihai hedetlo, lapu yo. Lam ke party pipukdakpo ke ante. Pini dak Diphu rongsopi along dak council ahem adung amat pini dak kachesong kedeng nangkok athe abang lahelo. Diphu Town Committee a-election matangte Municipal Board a-election Diphu detdetlo. Dak Karbi Anglong along la rongsopi do-an, town kedo-an ke election ke kedo nangji apor ke kechok onglo. Chuning Arkoi achiklo 2024 aningkan si bi-et nangpo he, seta non ke yo aningkan isi abat non ke leroklo. Lasi dak kachini nangji abang ke CEM akehai Tuliram Ronghang pini rat ajakong kachepharangji, halabangso ajakong a democratic right amatsi apran armutdetlo pusi pu nangkokpo. Atheke alangliphan arjulo kopi apotsi town committee election bi-un-edetlo pu arjulo, halaso kethak ahut ke lake lam kejoi mati. Kipu abang ke non arve apor, arve apor abang ke non abang ke bi-un-edetlo pu. Seta nangli ta chini, neli ta chini, jok chini. Town committee election le bi-un-e seta BJP mass joining abang ke bithubom. Arnivang ta bi-un. Mass joining CM interaction program, ho? Ason ason program abang ke bithu-un. Hadak ke arve jangdedet ma? Ma konat ma la BJP atum mass joining kebi adim ke arve jangji lapu ma la ho? Arnam pen kachingkidang do pu tong alangli pu ingtung ma? Lasi lake lam kejoi pinaklo. Lapen adunthu abang ke tangka maha le ave pu alangli jongsi ningje pusita la lam kejoi lata. Athema interaction program kebiji aphan, mass joining kebiji aphan, elong long a program along ave nai sita dak ke nangli lakh 25, lakh 30, lapen nani nani abang ke lakh 520 ke khoros nangkoi, la-an padam nangkoi. Pulo tangte nelitum kalakha dun abang ke kadokave pangrum thu-etlo pulo tangte dak ke kuti pho throk tangka ke dak dam-etlo. Te kopi apotsi dak town committee a-election kebiji aphan rat atum alanglitum alangli methang ajakong kachepharangji aphan halaso avarsai kepiji aphan kopi apotsi council atum election abang bi-un-edetlo? Ahokpet abang ke tangka kave apot ta kali, arve jangvaret pu apot ta kali, ahokpet abang ke non chinilo, rongsopi kedo-an adim along abang ke monit atum kacharli kamatha pangching mijor atum si kedo apot alanglitum abang ke BJP atum keklem kedam kamatha kechokche kelele an ke checharun thailo. Lasi non abang ke non amat jongsi election bi pulo tangte BJP aphan ke kekroikredetji angring abang ke the-ulo. Halaso apotsi non abang ke ad hoc committee sengdetlo. Lasi ad hoc committee keseng pulo tangte la abang ke rat atum nangdodun klip. Jok ta thangta nangpudunri, neli komat aphansi kangvai ma halasi kroi nang pu kipu atenglo ke lake. Ateng kalilo, kalanglo. Ad hoc committee pulo tangte alanglitum aning hang ateng pen monit pangrumpo sengpo, rat atum ke thangta dak ke kejongdunji aron ke avelo pusi pudetlo. Lapen labangso ad hoc committee le seng pusita lata song kedo-an atum aphan pangrum pen, thek muchot re muchot atum aphan pangrum pen, Itum hamphang along do intellectual section pu doji, thekmuchot, remuchot, bidi sore, ingchumuchot atum aphanta ponsi pangrumsi chingvai raplinji puta kalidetlo. Dak ke esonvetlo, BJP amonit nangpo te nangpolo. La BJP amonit aphan ansi labangso ad hoc committee along ponchotpo. Pulotangte lake democracy kalidetlo don atum lake. Democracy pu abangke rat atum komat aphansi aning kehang ma, rat atum komat aphansi kejong kangtung ma, hala aphansi jongpo. Seta rat atum nangjongdunri. Nelisi ingvaiji, neli ma aphansi pangni ma, halasi ingnipo. Pulotangte lake democracy kali, lake dictator pulo. Dictator pu ke neli lake pu kali. Alangli methang a-otsi lake pudetlo. Jongsi neli komatne aphan pasungkrunglo, amek pedo-aklo pulotangte neli pute ang-ilo lake, nelisi klemlo ke lake. Si non abangke dak Karbi Anglong along ke dictator a-ot pulotangte lake CEM akehai Tuliram Ronghang helo, alangli methang a-ot adursi lake klang-etlo. Lapen alangli lapuson kamatha ajoine alangli along kachelangdun atum anta lapusonlo. Neli chu ta ningjelo, Selawor Bey akehai sitame CEM Tuliram Ronghang alongsi charlidundetlo. Matangte CEM Tuliram Ronghang abangsi Selawor Bey along charlidunthulo, labang ta charjuthu nanglang. Athema Selawor Bey akehai kaningje abangke la kachesong atum aphan ha China along Tiananmen Square pu along kachesong atum aphan pekoi lamlamdet pichi-et pu alamsi lake pudam dak. Lasi kachesong atum chere nangji pusi alangli pudam dak. Lake latum ke lake communist atum akamatha a-otlo. Lasi laso non Selawor Bey akehai abang non BJP along dodun chok aphisi Tuliram Ronghang akehai dak kacharlidunthu ma pu ta matha chumemelo. Chethan aling sita alanglitum chingrumpet pen abangke lake dictator a-ot adur pensi non ke Karbi Anglong arlo ke non dambomlo. Non amat ke theklong abangke. Lahelo. Non amat nelitum ahin pen puji ke. Kedengpon abangke pangui-utlo. Non pudamlonang CEM interaction program pusita lake council pen kedeng a-program kali, council pen kedeng amei kali lake, BJP amei chadi. Nangli lapen neli ta chini. Athema labangso amei kebiji aphan tangka kangsokpon, tangka kivukpon ke council angkro along pen kepon abangke. Sita ha amei thai along bilo pulotangte hadak abang J.I. Kathar chokche, APHLC chokche, lahai si pudamji. Pulotangte lake council kalidetlo, BJP lo lake. Te kopisi dak CEM interaction program pu nangli ir nanglang ke. Lasi BJP amei kebiji aphan ta council angkro along pensi ako tangka ta vukpon thuilang. Lapen lapuson mei kapangvui ke dopik langdamji pulotangte. Kedamtang Karbi Anglong Day pu katalon ahut ta. Karbi Anglong Day pu katalon ahut ta alanglitum BJP amei pen amatsi pangvui-utlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day pu lake chuning bi abang, pining abang kali. Achuning bi abang. Ha ladak Taralangso la isi a-hall along, indoor hall along, hadak mei kebi ahut ta halaso apor ahut ta, jasemet ke APHLC ameiphu J.I. Kathar aphansi dak ta sorsalo, halabangso ahut ke neli ta do. Council a-foundation day pu amatsi lake council a-program pu amatsi dunmeji pulo. Neli ta ingni dundunlo sita halabangso a-program ahut ta APHLC lapen ameiphu J.I. Kathar akehai aphan kasorsa si neli arjulonglo. Lasi lapuson council a-program pen BJP amei abang kapangvui lason dopik. Lasi non laso a-BJP amei kebi ta lata mass joining program kebi ta lata council atangka pen pu pen pu pen lapu pachechok pachethengsi a-program abang bibomlo. Itum theklong abangke. Sita isi ning duk alam abang lahelo. Lapu mei thai kebiji aphan atangka ke dolang sita town committee election kebiji aphan tangka ave. Mass joining kebiji aphan lapen monit atum aphan kenamji aphan meeting along nangkapadundetji la BJP aphukup kapachikupji aphan monit aphan kenamji atangka ke do sita halapu contract kachoklemdunvek atum aphan a-bill piji aphan atangka abangke ave. Lasi lahaihui a-ot abangke Karbi Anglong arat theklong prong. Si neli pu, neli kipu kangtung abangke ilitum kedo adet along monit atum ahok alam abang ningje hai nangji lapen sorkar kachari kechokche kelele along abang jongsi ilitum lam ningje haihe pulotangte mo ta lake pleng un-elo. Neli pulo. Rat akemang kapapleng pli asorkar aphan poho arvak bom pulotangte lake kanghu aphan poho karvak pen thang akacheprek avelo lake. Rat akemang papleng pli ta poho longbom, poho arvak bom pulotangte laso sorkar achemathai ke ilitum keklem kechokche along rat ta nangchedondun bomlang pusi mathapo lake. Lasi non laso town committee election kebibi aphuthak abangke kadokave ta aning kipung alam abangke kaningje repji aphansi neli ahin pen abang choningrilo. Lake Rajen Timung aphan ke APHLC pen sot kron. Labangso alam dak pan ahok lapen kopi apotsi alangliphan keso nangkok. Non amat abangke lake nelitum song arlo alam lang apotsi pini amat abangke labangso achatai pen abangke neli labangso alam voi abangke pipedetpo. Nelitum pini dak ke kachesong achatai apot la kachesong alam ansi pini abangke thanpon chotpo. Pherangke atum aphanta ning oi dei aphansi choningrilo neli ahin pen. Nelitum pini APHLC a-party, especially pini APHLC Diphu Municipal Board a-committee pensi labangso dharna abang nelitum doponlo. Labangso dharna nelitum kedo nangkok atheke lahelo. Arji dingklui pen sorkar aphan nelitum choningri bomlo. Nelitum a-party pen, rat pen demand bomlo. Je aron ateng pen dak town committee election abangke pado nangji pu nelitum hang bomlo. Sitame pini arni an sitame council kachari atum, dak Team Karbi Anglong atum municipal election abangke latum bibedet. Kopi apotlo bibedet ke? Labangke thedung a-question lo lake. Rat atum la non kachari bom atum aphan ningkan pho aphansi apor pilo. Government ta alangtum aphan ningkan pho aphansi apor pilo. Sitame non ke ningkan pho par-etlo. Ningkan throk ta kalilo, non ke ningkan throksi an non running lo. Lasi aron ateng pen pulo tangte alanglitum ningkan pho ketang loge loge si alanglitum town committee election na biphit nangji apotlo. Tebon pini itum theklonglo. Ningkan throksi anlo pini running. Sitame alanglitum town committee election abang atum bi ai-hedetlo, bibedetlo. Lasi nelitum thekdam longlo. Alanglitum lake democracy abangke kepiphuklo. Lasi democracy kapiphuk abangke nelitum APHLC atum kaike pen tame nelitum chedondunde. Alanglitum election kebi ke lake isi basic rule lo lake. Democracy aphan jongsi alangtum aman pi, democracy aphan jongsi alangtum inghonduk pulo tangte latum election abangke bivek nangji apotlo. Tebon ta non ke alanglitum town committee election kebi hai-hedet pen apot nelitum ningduklo. Rat atum tame ningduklo. Lasi alanglitum aphan nelitum demand ke lahelo. Prapjin pen town committee election abangke latum biserak nangji pusi nelitum demand ke lahelo. Jongsi alanglitum election bibedet pulo tangte nelitum aron along tame itum chikidam nangkokpo. Sai jokje nelitum High Court tame dam, nelitum dam nangkokpo. Pini town committee, mate town area kaparlo arat an hangjolo. Kopi apot la BJP atum bibedet? Lake rat atum akar-i, rat atum ajakong, lake kelang rop, kelang ai angtheklo pusi anuttin tame ningjelo lake. Lahelo number one itum pini ladak dharna along a-point kejok ta lahelo, prapjin pen aron ateng pen latum election bivek nangji. Ilitum thekdam longlo. Bokajan Town Committee along haladak bang sirkep aphan latum nominated pondetlo, latum appoint detlo. Tame itum thekdam long, bang sirkep angbong pen tribal mate inglong akhei ke bang hini vet, bang throksi ke lake non tribal. Sixth Schedule aron ateng pen pulo tangte hala bang throksi kali, inut anta ladak latum appointed bang aphi alam lo. Latum amen amun anta latum dak enpon hahedet nangji pulo ba enpon longle lake. Sitame pini itum thekdam longlo. Bokajan along a-town committee along sitame nonke bang sirkep latum abangphu kangvai angbong pen bang throksi ke lake non tribal aphansi dak latum nominated mate appointed lo latum. Laso aron ateng pulo tangte latum Sixth Schedule abangke latum piphuk daklo. Lasi la BJP sorkar atum Sixth Schedule kapiphuk abang kopi apotsi aning dokret ma? Team Karbi Anglong atum hala abangke manghu melo, matha me melo. Athe pini Sixth Schedule itum aphan nangkipi ke lake ilitum tribal akhei aphan keraikomji aphansi labangso a-constitution itum aphan nangpilo. Sixth Schedule itum aphan nangkipi ke ilitum ladak longle phelang kacheraikomji aphan, Lapen ke political power tame itum kedoverji aphansi Sixth Schedule abang ke itum aphan nangpi. Sitame pini itum thekdam longlo, town committee along alangtum ad hoc committee senglo, labangso ad hoc committee keseng along ta, latum bang sirkep ke ponong abang ke, bang throksi abang ke non-tribal aphan kepidet abang ke netum ning duklo. Kopilo, plain district along aron si latum ke non ka-follow. Plain district along aron latum ka-follow ke Sixth Schedule ke nangne pu aphansi latum non keklem. Jongsi Sixth Schedule ang nangne, Sixth Schedule aphan latum langseletpik pulote pini MP keman, CEM keman, MLA keman, MAC keman ta la Sixth Schedule ajakong pen. Sixth Schedule jongsi alangtum nangne pulote pini chirjan enon alanglitum. Chirjan enon la non Team Karbi Anglong atum do-an tame. Kopi apotlo Sixth Schedule aphan alangtum langrop ke? Kopi apotlo Sixth Schedule aphan aman pipidet ke? Last lahelo nelitum alanglitum aphan question karju kangtung. Nelitum chinilo. Dak ningkan pho pleng-er aphi ta ningkan isi atum extend lo. Dak Diphu Municipal Board along ta. Non ke ningkan throksi aphan ad hoc committee angko pangni thudet. Lake aron re, lake illegal. Latum Sixth Schedule abang ke violation kurilo, constitution abang latum violate detlo. Lasi aron ateng pen latum ke democracy aphan langroplo pulo tangte, democracy aphan aman pipe pulote, actually democracy aphan aman kepipe mane Indian constitution mate aman kepipelo. Indian constitution aman pipelo pulo lake Bharat mate India aphan aman kepipelo. Laso latum adai areng pinangji lake. Aron pera, ahok pera alam abang ke. Lasi pini itum thekdam longlo. Alanglitum Sixth Schedule kepiphuk lapen ke democracy kepiphuk abang ke APHLC pen condemn lo alanglitum aphan. Lapen alanglitum prapjin pen PGR, VGR eviction nangji pusi nelitum kehang padolo. Kopi apotlo PGR, VGR latum eviction haidet? Ilitum thekdam longlo. Along nelitum Karbi Anglong along ari dingklui pen Karbi Anglong arat kachesong PGR, VGR eviction nangji pu alam ke alangtum anu chiden dei. Latum munthi the. Kopi apotlo? Lasi nelitum alangtum aphan akoi kipi kangtung lalo. Kheroni Philangpi along alangtum second Bihar kapinchongdetji aphansi latum akemang dothiplo ma non Team Karbi Anglong atum? Lahelo nelitum ke kipu kangtung abang ke. Jongsi nanglitum dak second Bihar pinchongtungte pulote immediately nanglitum eviction akam klemnon. Lahelo, hadak eviction detlo pulote lake APHLC along kedo a-Karbi atum det le ale kelongji kali. Lake Karbi Anglong arat si ale dopo. A-Karbi Anglong si jokvan dopo lake. Lahelo nelitum alangtum kapachini kangtung. Lapen ke alanglitum pinon itum birta longlo. Block 1, Block 2 alongle Meghalaya sorkar aphan kipidetji aphansi kachesiklo. Hala punat Byrnihat abang ke, Byrnihat abang ke lapu Assam aphan pidetpo, seta lapunat Block 1, Block 2 Karbi Anglong, West Karbi Anglong abang ke Meghalaya sorkar aphan atum pidetpo. Amutpi alam abang ke non Team Karbi Anglong BJP atum Karbi Anglong alongle kejorji aphan loksi latum CEM dak kachepaman, MP dak kachepaman, MLA dak kachepaman, MAC dak kachepaman. Pini jongsi alanglitum longle kejorji aphan le latum election kachepadedun kali, EM, CEM, MP, MLA ta kachepaman kali pulote kopi apotlo Karbi Anglong alongle atum kejorji aning hangret ke? Itum thekdam long solar project. Itum 18,000 bigha. Lana kejordetji aphan chi atum chi kachesiklo. Tebonta APHLC asong japo atum arjap thi pen apotsi la 18,000 bighas alongle kejordetji along abang ke hala ADB pen, Asian Development Bank atum latum a-funding pen abang ke itum stop dun longcheklo lake. Arnam akanghon lapen rat akanghon pen ajoine. Sitame latum non kachesik abang ke solar project bivekji pusi atum kemang do. Lasi nelitum akemang ke lahelo, Karbi Anglong pen solar project terekvek nangji. Lahelo. Jongsi terekre pulote nelitum kevangthuji arni ta ahir ingtangrak pen chesong pedoji. Lapen Block 1, Block 2 alongle abang ke lake nelitum chethelo lake. Karbi Anglong arat chethelo. La jongsi Meghalaya sorkar aphan ahok hak kipi binong pulote Karbi Anglong me chodetji. Halabangso Karbi Anglong me kechodet ahut ke la non Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang atum adai chi-envek nangji lake. Lasi Block 1, Block 2 ke by anyhow nelitum lake nelitum pidekthe. Meghalaya sorkar nelitum pidekthe lake. APHLC asong pen nelitum chedondun amatsi dekthe lake. Rat chedondun dekthe. Lapen immediately Article 244A abang ke implement vek nangji. Thangbak be NGO atum aphan toipo, la rat aphan kepamanghuji asai abang ke ingtonnon. Komane komane aphan la Article 244A amendment pen la election angle podokdok lote la vote kechopaji aphan election kechepahai abidi langno abang ke ingtonnon. Alanglitum ningkan kre-ni kilo non ningkan krekethom running lo. Kopi apotlo Article 244A implement kerak ke? Latum sorkar kachari loksi ningkan krekethom non nangkeplenglo. Kopi apotlo latum Article 244A implement kerak ke? Non kopilo NGO atum aphan ketoi pen latum rat aphan kepamanghu akam nangkeklem ke? Labang nelitum chedon neke. Labang nelitum chedondun amatsi thekthe labang ke. Lasi lason drama klemri non. Article 244A ke drama keklem ahormu kali. Article 244A ke lake football kali. Lake pine kepathu ahormu kali. Lake Karbi Anglong arat achethelo lake. Itum achethelo lake. La netum achethe pen game nangkhelari. Lasi APHLC party pen ke itum choningrilo alanglitum aphan Article 244A amen pen election nangtum klemri non. Athe L.K. Advani, Amit Shah, ladak, lason thaksi, Narendra Modi dak vanglo, latum Article 244A alam abangke latum klem thekthedetlo, pichun thekthedetlo. Itum thekdamlonglo, itum MP atum Article 244A alar Rajdhani a-train si hangdunlo. Article 244A alar latum radio si hangdunlo. Lahelo ma, Karbi Anglong arat Rajdhani pasang non pu aphansi BJP atum aphan vote kipi ma kali. Lasi alanglitum keklem kedam asai abangke Karbi Anglong arat nonke aning dokdepinlo, alangtum aphan reject tanglo, kevangthuji arni ke APHLC sorkar pensi Karbi Anglong arat akang-it abangke papleng ponpo. Rat aphan ta isi alam chaklo lake. Nangtum Ahok chorolo nanglitum aphan sitame labangso alamthe nangkarju apot. Ahokpet abangke pini, ladak Diphu Municipal Board Committee ahin pensi labangso kachesong ajai mek abangke dengponlo. Lake ladak kachesong along main, labangso kachesong along athepi ke-enpon ke son pho an do. Son pho an do pusi lake BJP atum keklem kangtungte lapen keklem aning kehanghe lapen rat aphan kachenek labangso alamthe aputhaklo. Number isi labangke prapjin pen, Karbi Anglong adang along sitame, town committee election abangke padovek nangji pulo. Kedamtang apor sitame alanglitum, Tuliram Ronghang pensi alangli kedingje alamthe do. Je kecham keche pen ajoksi election abangke pithekthedetlo pusi alangli ahin pen pangdakponlo sitame non ningkan hini an damdet aphi pusitame alanglitum pipedet ke lake. Alanglitum aphan abangke neli ahin pen kepuji abangke ningkreng apor abangke alanglitum aphan ke avedetlo. Ningkan hini aphong sitame ningkan hini an alanglitum aphan apor durkok aphi sitame alanglitum aphan abangke barikha angselo. Athe alanglitum pensi kaningje laso alamthe abangke. Ahokpet abangke pini rat atum aphan asi angtong pachibi longle aphan alanglitum akemang abangke. Lasi non abangke APHLC asong pen abangke labangso town committee election abangke pivek nangji pu labangso kemang pensi pini abang chesongponlo. Lapen hini abangke, Ambani lapen Adani atum aphan longle kepek. Karbi Anglong longle 10,434 square kilometers do pulo. Lapen kedamtang, aman kedo CEM Tuliram Ronghang alangli pen kipu do. Lake longle ke, Karbi Anglong longle ke non ke kebat thu pusi. Setame ahokpet ke kali. Pini alanglitum, kachingthur amen pen, lahai company kethe kethe atum aphan longle kipi labangke pini Karbi Anglong arat atum sitame chedon thekthe lapen APHLC asong pen sitame chedon thekthe labangso isi kachepaklanglo. Lapen number kethom abangke prapjin pen Article 244A abangke pini arjing dingkloi pen nangkachesong labangso akemang abangke Karbi Anglong arat atum aphan papleng pivek nangji. Lapen ke kedotang dak Karbi Anglong along indigenous people arjing dingkloi pen kedo akhei atum aphan alongle kithi abangke ton nangji BJP asorkar atum. Lapen ke solar project 18,000 bighas la solar project labang ta immediate pen labangke che-envek nangji. Athe kedamtang ADB atum pen setame, labangso, project aphan alangtum sponsor abangke nangche-endetlo. Lasi puthot Tuliram Ronghang alangli pen kaningje abangke nelitum ke aling pen non setame pivekji pu kemang do. Lasi longle abang nangchingjokjelo pusi, APHLC asong det lapu kalilo. Karbi Anglong arat do-an pusitame longle abang chinghon duk apotsi la solar project setame bilongle pusi nelitum APHLC ahin pen abangke ningje thippo lapen puta pudakpo lapen chesong le chesong bompo. Lahenlo.